Halo guys, jumpa lagi di channel Aisa Poteri. Kali ini saya akan mereview Gardan WPL 1 banding 16. Ini 1 banding 16 ya guys. Jadi masih seperti ini. Dan ini posisinya masih tidak di tengah-tengah ya guys. saya beli satu pasang yang satu depan yang ini depan guys bisa muter untuk 4 kali 4 selanjutnya yang ini yang belakang nah ini nanti akan saya ganti casingnya menjadi truk nah, ini masih di seperti cip-cip itu ya guys masih di samping untuk tempat karanya dan untuk panjangnya panjang sampai asnya ya kis. karena ini skala 1 banding 16 truk truk atau chip enggak tahu ya kis. sekarang saya beli ini tiga belas setengah katanya ini 11 cm ya guys 11 cm lalu ininya 23 milih atau dua setengah senti saya juga beli kopelnya kopelnya dapat sepasang Bagian depan dan belakangnya guys. Jadi ini untuk truk Ini masih kurang panjang Kurang panjang Sedikit lah guys Jadi ini saya juga akan Rubah nanti Akan saya panjangkan dengan menambah ininya Jadi ini tidak ada kunciannya ya guys Jadi untuk Joinnya ini Bergerak bebas, guys. Seperti ini, dan saya dapat yang ini. Jadi, ini bisa memanjang, bisa untuk, tapi tidak dikunci, guys. Untuk garannya seperti ini, ini eh, couple, joinnya. Lalu, yang depan ini mungkin nanti saya akan buat truk depan belakang ya guys saya akan ganti casingnya ini agar bisa 4 WD dan di kabelnya ini sudah dapat kunci dan bautnya ya dapat baut dan ini sasis truk yang saya buat skala 1 banding 16 jadi kalau kita pasang WPL ini nah, karena ini hanya satu roda ya guys mungkin kayak truk atau jeep militernya WPL itu cuma satu guys jadi ini nanti akan kita potong sesuai dengan yang ini masuk ini kita pendekkan segini guys nanti akan saya rubah bentuk-bentuknya lalu untuk diameter kotaknya ini 5 cm ya guys kalau kita ambil dari sudut yang ini kalau kita ambil pojok-pojoknya itu 5 cm pas 5 cm pas jadi ini tidak bulat ya guys tapi segi 5,4 5,4 akan saya pasang di pelek yang saya buat sendiri. Ya, ini yang pelek yang saya buat bagian belakang, jadi ini bisa masuk. Yang penting bisa masuk, guys. Nah, lumayan kuat nanti akan kita baut juga di bagian dalamnya sini karena di sini ada tempat lubangnya ya, guys. Oke cukup sekian untuk review kali ini ya guys untuk gardan WPL 1 banding 16 yang akan kita pasang di RC truk 1 banding 16 Nanti saya akan buatkan videonya untuk mengubah gardan ini menjadi gardan truk ya guys. Kita rubah sedikit saja dan beberapa modifikasi nanti akan saya buat agar pas di RC truk 1 banding 16 handmade ya guys. Oke, sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Dan bye-bye!